Snack box versi pergi seharian. Ini aku siapin biskuit stick, lalu biskuit bulat-bulat favorit Aiden. Terus ada keju belcut. Ada honey star juga tentunya, karena Aiden suka banget. Terus ada biskuit keju bentuk ikan. Lalu coklat bulat isi blueberry, dan coklat bulat isi jeruk. Ini biskuit keju bentuk bintang, dan ini hot choco bars kotak-kotak. Aku siapin juga roti tawar, yang dicetak bentuk lucu-lucu, jadi makannya lebih semangat. Ada bintang, kelinci, bunga, dan hati. Kali ini, isinya agak beragam, dan banyak karena perginya dari pagi, dan bisa sampai sore guys. Siap dibawa deh.